Neighbor, this cloth wey you borrow since, you never still return na? Which kind of be that one? Wetin concern you? Come, make I tell you, no just add join this problem this afternoon. Wetin be your problem now? Na wetin happen? No mind my girlfriend o. No, this morning o, I wake up now, I no see food chop. Now I call my girlfriend o. I say, where you dey? Say she dey house o. 'Cause I dey hungry o. 'Cause okay, make I come. As I reach there now, I come say she dey cook. Now you come say, okay, baby, make I bring your food come. I say, okay, ah, abeg o, I no fit wait. As I auto say, I can't wait. Normal English now, go say, okay o, I can't wait. Now the girl just lock door, he come leave me for inside. I spend like 6 hours for there, I no see food. Now I go come say, ah, baby o, to bring food for kitchen, now you come dey see. Now you say no, say she dey Italy o, Treviso. Say she wan go celebrate John or John Kebu, celebrate her pikin birthday. Yeah! Now you come leave for inside house, dey hungry. Say, ah, say na me say me no fit wait now. Jesus! No, which kind English? English. So see wetin English don do me o. English don put people for wahala. Normal English now, when people dey speak, okay o, I can't wait. Me come speak am, how come be problem? Eh? They will change this English and they will change am o. They will change this English. Oh my God. Hey, yeah. Sorry, eh. Next time, speak English well. Ah, no, but thank you. Next time, I no go use that kind of thing. Abeg, I don't know why you get any food for us. Make you give me, abeg. What? No be I no get anything for us. Borrow, borrow. May God not allow them, make them kill you. Na only me get useless girlfriend wey no dey hear English. Na me still get useless neighbor. Jesus! Eh? Ah, you go kill me o. I wish I get money now for just go visit Italy now o. Go follow this, go follow my girlfriend now, go celebrate this boy pikin birthday o. Yeah, good day, ladies and gentlemen. It's your boy Daniel, AKA Dandola, AKA International Aboki. Hey, hey, Ojo Jago go reach Treviso, Italy o. In case una hear wetin I talk, Ojo don reach there for Treviso for Italy. Ojo Kebu, AKA world leader. Man wey dey lead people, dey waka, they no dey fall. E don reach there for Treviso o. E wan celebrate his daughter birthday o. E say make una dey come anywhere una dey. If una like, make una dey Jamaica, Italy, Germany, anywhere una dey, make una come. If una go there, una no go regret am. I dey tell you. E say make I use this opportunity dey invite everybody. Na food you dey find, na drink you dey find, e dey there that day. On Sunday, 26th of September this month wey we dey so, just this week now, e no too far. E say make una come chop for im neck. E say if una dey come, make una carry cooler dey follow body, come take do take away, e no care, e ready for una. Happy birthday to you, Nora. I wish you long life and prosperity. I wish you all the best.